Enga kengi ya Rwanda siasa ndio tengerera taseni ya Ndizi TV ni maitebu na chiligi cha English Premier na cha Europe magaya chiro chikonyara koera abange balenkale okobate moroberi bwechi gosori amona Ndemo Steve na Omosae James aiga se taseni ya Ndizi TV tiabona kwaligania somoroberi bwechi gosori tukwanira mangana mange yechi gosori korunkai gasorongo rwa Gusii ense ya Kenya Africa na ense ngima ase bintebinge byakokanire wiki ye konde turanda mutima bwo tukoirana ntwemanyia mange Kurende ntara kwa asogo chutalia kolekanira essence ya Kenya sike ya renge ntambe mono na tete morobero uchimoto wa igabuna captain 001 ntole na vali tole semelo so bwato bwechi gosori Omosae James nera banyara goto kwani na andagate bikuru nsemo ya Europe na chinse chaisiko mbiri bibi interview bya kolekanira wiki Wanchumuriyo Ndizi TV niko toi kirasi chiko seru chakira bona chinsa ikomi weka chinsa ikomi nebere astura chikulira mara mange ayo kuone regoro chiko seru buru Kenya korenda se karo kwanda mangana bere wiki omogo soria mosala nyole ya wadingi ya the best player ase EPL matene ke wakiri kwa wafta wakiri chukura na abarali amana mashabiki yani ni awadingi engao chasi musa korenda gotigana nayo etimu ose club kia Real Madrid na wabete champions ve kombekia UEFA Champions League omogosalia Sadio Mane ni garachikura ya Liverpool na gosamia FC Bayern Munich ayuga tiaria korekanira se wiki na ndi garachikuba mange sanga na into ikomwero mtandao Ndizi TV News asa Facebook YouTube kira situ wate Ndizi TV News twachakire chiko sori kurubona wika chinsa ikomnebere chamargoba ayinari a Europe zote biguna Omosae James kwenda igasirira bari ya Kenya Afrika yange nere na nyara gwakeru chikura ose kwa guri bagali ya bene ryoko nyara koba ase ekamati ya World Anti-Doping Agency of SNC ngima koba gatia executive members we kamati ya anti-doping nyora buno bere se kamati ya National Olympics Committee of Kenya kuno wakini gukwa magosori ya free hayange magosori yo mokoro ukagosore iria se gosori ya rugby Kenya Shujaas ase emiakili mikoro na gatia ibintu binde bya korekanire ne timu wose club ya KCB keto bunyangongo bwa volleyball timu ya sport korwa iga Kenya obunyangongo bwa Africa magayoko bwa yungati yali to anyarire okorosire se okwariganeri aiga segetaseni kia Ndizi TV ukwana na mangana nde ye chigosori na mangabera se weekend National Super League Division 1 chigenda Division 2 ndo chokwana inki ke kogera wikira bona team chinyinge chimaiti nero westeyo ayugati yali to kwari ndi korenda se Regional League amangana na mangagenda ta se weekend go se asensemeyo ukwana sen Nyanza Regional League timu ya Gusii FC ya korte first league yao yonege nto yo kora kuna first league ya ikira kwera yobona chitimu ngaita yange minano bitano byo kana bitigarete gukora first league as Nyanza Regional League ngiora kwanda igoro ya Nyanza Regional League ngana keke kwanda Nyanza Regional League nto wata chizoni chinyinge chingongo au imi Regional League kulende yetura kwanere mono zone A eyuere zone yabwate chitimu korwa igasorogongo rwa Kisii County na Nyamira County eyuere zone A yase wekiravoni iga chitimu chinyinge chianyalire gokora amangana gosichanire gokora first league yabo wekiravoni iga timu ya Gucha Youth FC tangaine ekubati kune timu ya Ichune combined ere namba ibere ere ebwate chi point 28 Gucha FC ebwate chi point 35 na namba isatone timu ya Golden Boys ebwate chi point tirengane nabo machoge bora 27 wekiravoni gase chikosoli chinde chiroro chinyinge chiroberi kokosoli kuri amambi asi ya kati chitimu chitanyara gokora first league yabanda kama Omosae James kosoli kitobwate diskoli amambi ritukori ange timu ya Gesusuni imega timu kyage tachuni geranyare ni timu ya Ichuni combined igate aseme yega timu kyari amoni timu ya Riamoni nyare ni timu ya Gatembese kimenano kende gatindi Nyamira United negosora mu timu ya small timbe kimenano kyo mwali yagwangyo ritukore Jumapili nigo kirabe gati timu ya Bumochoge borabu ya timu ya Kisii Industry nyora cyosore cyonsi nigo kira cyake chinsa isano nebere chamugaso iganda kanye kwa igura wasori goseke nyorukia wetimi anko gosori era ikagetiari nyara gosiraba muraba okorwa wese okonyara koru erino nyare koba omoyo gogoska mutu kwendo tia namngana yo yenko yo ya Regional League yagendrete lekitokwanira ke timu ya KCB timu ya basubati ya volleyball ya KCB ya nyara gotware gosori gose finali yabo entanga ni pi koru 2006 ine miaka mingi sana asense ya Tunisia no moleba kanyara kunyekora timu ya Al chiseti sato aseseti ya mwese enseri ya Tunisia na kwa banyangongo babwango iga vege kombe kerigia volleyball ase chinse ose ebilabu bi Africa nda kingora tebe gore ya KCB
At first ukwana ya KCB ne timu ya basipati yabeteye kuvuga timu iliye kurense ya Misri Al Ahly ikono kora kimuna abasipati ba KCB asinga kintambe twanyimanye ne timu gocheza buya amuna Kenya Prisons na timu tyo kora buya asensemeri ye chigosori ama mopiro lya bantaba ngama tu waka okoro service kore ndem valuable as official yetari ya kabisa yo ukwana igoro ya KCB ne timu engia and then koiro wewe nyango wa championship as Africa igomba nyol na ande slot waseri bagali ochiko wakilisha Africa asamba amerania yorabe next year asense ya German World Championship volleyball na kenje kinda teven kere na congratulations sase KCB gotobo nyango wairire myake menge butaranyara gochene gento gya kabiri batorusirie bigeli nyora buna ntu abwate timu ya Kenya ya basubati Malkia Strikers ese amamero na korekana Africa yechinse sense ya Rwanda omuri ye timu ya Cameroon kanyara gotoikora ntu abwage kombe kirenda ke batorusirie bigeli biri na koroki goteba Kenya igesiku ukwana rigo ya Kenya bono gaiga no bono tubona ntokoimuka abantu bari sana the FKF baimoke mechandeleo chitimu sana cha football chiro chingo chikwana ndekera lituko onye talent gose bani elito wate ime ya Kenya korwase FIFA terigo chikwera talent chingo chikwera chire within our country montalgo chisoka isko ya Kenya Omosae andake bana wakunira kama ngana FKF gotoranda somo timokomoke gotokoirana ntobwate mageka Secretary General wekiombe gya FKF orosagirwa Kisii County ama sori na manga bangebe burigoro ya FKF Division 2 nero rogo seteyo Division 1 Regional League inki kagendrete kati iga Evans Mageka gochara iga anyara goto ama chibwa yonsi pia iga to endale goiranale tukwana manga igeso moroberi bwechigosori